Lai thangnai 13 January salmario Rajakho Augulini Shargate House Buskango Malkhung Hamya Angmani bagai lamau kesajak tongmani Angel te opposite mungoi khrokni tiprasa abo hajorano hastani montri okrani convoy Shargate House Buskangte laimani phiaba paithego okhrokni siklarokno romui tlangai thangka traffic police ni adongrok aboni yagulo Kishore Bonik mungoi khroksa traffic constable okhrokni tiprasa siklarokno sakmujungte botok khlaimani koksil samung Paithago okhrokni siklarokno LCC thanao tlangai borokni mungoi khlaijakmani false FIR. Aboni yagulo party mungni koktoma mankhana Agartala NCC thanao thangai sogoi kha asalo TSF ni atongrok. Paithago Angel Riangte Objit Debormani sakao party mung ungmani haike TSF adongrokni saktar mungbai NCC thanao FIR khlaimani Angel Riangte Objit Deborma. Phiaba salni yagulo bo register khaijak borokni FIR. Ulta borokni mungoi tatal koksil samungti sawoi NCC thanao khlaijaka false FIR. Paithago traffic police ni yago khorokni tiprasa rungsrungnai rok botok khlaijakmani pate mungno töyoi NCC thanao khlaijak FIR register khlainani salmungno karibo khorokni tiprasa rungsrungnai rokni mungoi false case khlaimani rosai nahanani salmungti saka TSF cha salo Agartala press club kaisa koktung panda ringai pate mungo khwrungjak traffic police rokni sakao kwrak bus thumjaknani salmungti saka TSF college tei town committee ni adongrok.
TSF ni press conference paimani yagulo no paithago haste police ni bokhaktei NCC thanao khorokni rungsungnai rokni FIR register khlaijak hare sokpaika koktoma party mungno chaitogoi nainani bagai traffic police ni DYSP Koel Debarmano yafarjakmani koktoma Biabati Plaza Sikra rokno botok khlainai khoroktang traffic police rokni sakao bofro na harjaknai krak bosthumung abono no khalogoi nasinglajak haste ni jotto lukurok Rajaka ogli jimi krisano ni kokthum chini khora